Moni, ndine Jaki. Nde ii, pepani, timangoyenera kukambirana pamaso nkhani yaoneka ku Lilongwe ya awaisoni ndi akazi awo a Gloria. Surname yawo iyo. Anthu oti kumuzi kwawo ku Lilongwe, ati anakumana 2022, anagwa mchikondi. Sitinanene za chakumwacho, koma mukhoza kugwira chakumwacho. Tathamangira kukamba nkhani. Anthuwa ati a Gloria anali ndi amuna poyamba, anaberekerana ana awiri. Awaisoni anali ndi akazi, anaberekerana ana awiri. Anthuwo mabanja awo kaya nzibwezi zinatha, koma anakumana ano awiri, anagwa mchikondi 2022, koma awaisoni amafunisisa mwana wina, koma sizimatheka chifukwa chonena kuti akazi awo a Gloria anamanga, anatseka kubereka, samafuna kuberekanso mwana wina. Nde awaisoni anavuta kwa basi kuti ine ndikufunisisa mwana, koma chifukwa chonena kuti awo anatseka, anapanga chiganizo pa uwiri wawo kuti tiye titani, tipeze njira yoti tikhalire mwana. Ndi anayamba kuwuza anthu kunena kuti iwo ngotani, ngodwala. Nkhanitu ndayipeza pa Zodiak. Aja ati kumana mati ati ali mmimba, koma ndiye kuti sindikudziwa kuti amapanga bwanji ponamapo. Sindiye kuti amanamizirana nga mimba simakula, ndeti mwina amayika dzinthu eti, amangirira mangirira zinthu, nkuvala nsalu basi, nkumayenda kumakhala ngati ali mmimba, azikhosomola kaine nsanawu, azilavula, anthu kumadakwa pamene. Koma mwina chimangovuta nchoti mwina akakhala pasi kuti akudzuka, mimba ija mwina imaza kwinyika modabwisa, anthu nkumaona kuti, "Ah, kodi a Gloria zikuyenda bwanji apa?" Mwina akati atere sizimayenda mmene akuti ani akufunirayi, koma iwo aja samadziwa kuti anthu akuchita notice pamodzi paja. Mpakana ananamanama mpaka kufika nthawi yoneyo kuti akuyenera kubereka ano eti. Ndi akuti ananyamuka ndi awaisoni, ai Gloria ndi awaisoni onse azaka 32, ati kupita kubwayira kuchipatala kuti akukachira. Atu akuti kumene kuja ati anasakasaka, asanapezeko mwana oti abe. Kenako ananyamuka kupita ku Kamuzu Central. Ku Central kuja anakapezeka kuti anapilowera cha ku kitchen chonchi a Gloria. Kumeneko nkukapezeka kuti apeza mayi gogo oti mwana wake wangobereka kumene, anyamula mwana uja. Iwo aja basa a Gloria ali, "Ii, agogo, teni ndikulandireni mwanayo," hehehehe. Pamene paja agogo aja ali, "Ii, mayi wabwino uyu kupereka mwana." Kenako a Gloria ali, "Ndikangogula chani, ndikangogula ku mango pansikapo." Kunyamuka kumapita omwewo, kukakumana ndi awaisoni ngokuthawa, kubwera nawo mwana uja kumudzi, aba mwana atu. Agogo aja pomazindikira, kuno ita kuno kuno kuno, mwana wabedwa. Sadziwa kuti ndandani antenga mwana aja kapena amapita naye kuti. Koma afika kumuzi kuja, aliyense amaziwa pamuzipo kuti awa akunama, alibe mimba. Ndakudabwa, anthu aja abweradi ni mwana. Ndi apa tiyamikire mudzi eti, mudzi wagwira ntchito apa. Ati anthu amudzi ananena kuti awa ndabodza, sanali mmimba. Ananyamuka nakanenera ku polisi. Mpamenetu apolisi abwera nkuagwira ndi mwana uja, kwachita question, aulula, iye ayi, mwana taba kwakuti kwakuti. Apita kubwerera kumene kuja, apezadi kuti mwana wabedwa, abweza mwana uja, koma awaisoni ndi a Gloria amangidwa. Chomwe achitira zimene zuzu sindikuzidziwa. Agogo ndi azimayi ena osakhulupirira wina aliyense, kakuoneka wabwino cha mtundu wanji, osapereka mwana kwa munthu osamudziwa. Kuli anthu oyipa ena choncho, amakhala kuti afuna kukapha mwanayo akapangire matsenga, ena amakhala kunena kuti afuna akagulitse mwanayo. You just don't know, simukudziwa. Tende atetezeni anawo. Mudzi wagwira ntchito, ndiponso apolisiso anagwira ntchito eti. Apapa wayamikira ngambiri. Awaisoni ndi a Gloria simuli serious, koma nkhani yake ndi imeneyo, mangofuna kuyitchula kwinaku ndikupitiriza ndi nkhani zina. Nde ku USA taonani wakuba uyu ataledzera basi, kukalowa mu shopu ya ini yake yogulitsa nsapato, wangopita kutengamo nsapato, wangotengamo nsapato za phazi la kumanja zonse nkumapita. Anzake oledzera amamudikira panja. Aba zinthu zokwana $50,000, nsapato zakumanja zoposa 100. Nsapato zonse za phazi la kumanzere wazisiya, koma wangoba zakumanja. Chifukwa chomwe apangira izo sichikudziwika, moti akumusakasaka chifukwa aini ake business adandaula kwambiri kuti watilowesa pasi, nanga nsapato ya phazi limodzi tipanga nayo chani? Ndipo iye chomwe wabera nsapato ya phazi limodzi, zonse kumachita kusankha, kumachita kuyenda kusankha zakumanja zokhazokha. Ndi zomwe zachitika. Update ya uja anamwika mtima wachitsulo wa titanium uja. Akuti anali mphunzitsi, ndine kuti ndi mphunzitsi Donovan, ali ndi banja lake ndi ana ake, koma anangomva kudwala basi, kuti amaona ngati kaya ndi chani, samaganizira kuti nza serious bwanji, koma anapeza kuti mtima wake waonongekeratu. Ndi anakhala anamuyika pa waiting list ya heart transplant. Paja mmene tinanenera muja kunena kuti amatha kuyika mtima wa nyuwani eti, osati wa nyuwani, wa munthu wina, onera kuti munthu uyu mwina wachita ngozi, ali pakati, alipo kuti akufa, koma pa nthawi yomwe akufa ija, kunena kuti palibe zomwe angachite, amamchotsa mtimawo ngati mtima uli wabwinobwino ndikukampasa munthu onena kuti ali pa waiting list, nayenso ali ndi heart failure. Kungosiyana onena kuti amachosa okhaokhawo amene anadzipereka kuti ine nkazafa mtima wanga mudzatani, mudzatenge. Ku USA kokha waiting list ya anthu oti akudikirira mitima pakali panopo ili yodutsa 4000. Nde uyu Donovan anali pa waiting list ipo, koma mtima wake unali oti ukuchita fail basi. Nkonano zinafika ponena kuti uyuyu akhoza kumwalira nthawi ina iliyonse, nanga sikudikirira, ndi kuti kudikirira kuti wina wake akhale kuti akufa. Ndi anaona kuti tenti timuyike ni chani, mtima wa titanium. Unalonera kuti anamuyikapo kale munthu wina, koma munthu uyo anangokhala nawo masiku 8, kenako munthu wina nkupezeka ndi mtima, kaya ndinene kuti wina nkumamwalira, anamuyika mtima wa munthuyo. Ndi apapanso Donovan anapezeka kuti atamuyika mtimawo wakhala ndithu masiku 10 atunthu, komano anamuchotsa wachitsulowo, anamuyika wa munthu, anapezeka kuti donor anapezeka. Ndi chinthu chonena kuti amakhalira kuyitanira kuti chonde chonde, amene anthu muzikhala pa ma list ama donor, kunena kuti wina ngati inuyo mukufa mumugayireko chani, ziwalo ngati mtima kaya ndi chiwindi. Ndi nkhani yake ndi imeneyo. Update yake ndiyoti anakhala nawo 10 days. Anthu amandifunsa kuti wakhala nawo nthawi yayitali bwanji. Ndiye kwa madzulo ano tacheza, tingotsiriza ndi mawu a malemu Bruce Lee. Ananena kuti, "Never take your eyes off your opponent, even when you're bowing down."